khe ma chaha, kwrwi khe bo ma chaya khe choting potho khe chwng ayung pala laiye, bosi khali aiye, tini aswk jora chwng sok phailaha. Ami chini Kchusoyang Apa Isor no bo chwng hambai ma rio. Tini o aswk mser, tini khangrai butha tin jaga, tausi ha mung yapha o tongye, tini doctor bai msa chal, chini MLA saheb pati pa aswk de chal tai bung ma hiyo. 12 kilometer Paharpur Pajan chio bo twi krokma Dhananjay para, aswk chal. Bono se bo chwrai state state rok yakung bai thangye pore phenai. Khe tini o tei chini kok kaham kaham chini hukra rok sai tha. Tini kok luthai phung tho, konda thai ba phung tho, to borok kroi. No pha chanai khe. Slai muk to nangmli kuine. Sudu aro khoklu chakma to thung ekhok chamaya. Abo tahak thauri phin khe suri wagri ma nang phang kha. To maya lima bag thapi ene khe to tre nang phang kha. Abo panda o thamsok phu, mai sanai, risung chao. Last o bermai mtis kaindu pho tophi ri khe se taham tomle kine. Abo khe sope tang klo khe mai chubo pe phu ri khe chu khe. Mai bo mai sai ni phino sis porom khe bole khalai pai mo siru ya. Are khe pene khe bazar se nang ni koi. Khe bazar thani khe 12 kilometer nang aro hinya nai. Ang poila phaimo khe chung 2020 su phaio ne mama poila. Hingke o bo twisa se tausa ma phaio. Asta mphang mphang rok yakhrai ri khe mo bo ho bai sase bori khe yako. Mphang yakhrai ri mo twisa khe khe ta Jihuda song bo youth rok bo Siba song. Tre keha chai tong. Sa Siba song para no. Ma pho chung ro kut bini khe lai phang si khe chalai mo rok muito tongkho. Ami phai khe bo bri phang tola no meeting ma kheo. Phai khe bri phang tola se. Ro no chini station se bo. Abo panda o tin bai khai ni waiduk ma. Six time ang phaiha. Khe Maharaj ni kokma thanghani mkloi no chung kaimo kaimo tini aswk jora chung thangha khe ma. Tini Jamatia, Riyang, Himok, Maiha chung keha bo basalaiya. Joto ro chung Tiprasa chung thangha, joto chung maya chalai siha. Ang ro phai phaiya sapuk pho betha bad luck. Abo dalak dui khe dru iso phiya bo main Tiprasa kungthai bara, hinkhe mai sanai Tipra Motha main supporter khe pasta bisi office marin. Bo pasta bisi khrik khrik ma omo phu mari khe de, ata o siram tini pai khamu. Bro ni Ranjit Das painai, tei ate keha bo paiya. Chung pai khamu. Kintu skang chise bini le dailo chaya tomo ba. Brain pho kaham. Paneer chaya tomo ba, dudh chaya tomo ba, makhon cha tomo bini le brain pho kaham. Kurniti rungmo na kwi chung somayo, bori khe bini khe akhe wngnai, bori khe khe akhe wngnai hiye, bro khe sipen so me, me bri hale. Khe jang chung khe kma, chin chamung se brain kha ma je kma, laiphang lausi, kamai truk thung satung nangmoni, supi ba khe chanai ma, khoklu chanai, chakma chanai, bermai chaya tomo rok bam sa pho brain ka phini kwi ching ba. Khe bermai chaya tone ma, muya cha tone ma, khoklu cha tone ma khe soito kok ma sao. Bro khe dormo kok ma samai nai, bino phil ma, ma buddhi koi ching thing yo. Kintu bro khe dailo cha tomo to protein tongo, soybean se 52% protein. Abo kaham kaham tongna khe, jung khe boiragi, boiragi kma he abono boiragi moi. Abo de khe cha tomo bai bro khe brain na, o, obodi ma bro na khe thoke nai, obodi lama na khe kungthai bara rok, bo Tiprasa rok, ju hani mane kmai sa nai, diprai khe ma tongnai, bro, nokhung chamaya wngnai, bro khe akhe pa me rega. Ompi bo keha kma, keha jaga tor mane, keha MLA ni constituency to aro, aro jaga hospital kaham khe mai khamu, aro executive engineering nang mai khamu, aro jaga bo divisional heye, aro jaga bo hospital kaham bo mai khamu, kintu aboni mha pokre. Korbok nai phidi, aro jaga bo executive engineering office head kroi. Pa se Korbok, oro Omorpur se, Omorpur ma, jang pho kadul khlai ha, jang pho kadul khlai ha, choka khe gram, Omorpur hale. Bo Omorpur de khe, thaya khe, kno thangmaya khe. Jang pho akjak, jang pho akjak, pa singi jago do khlai Omorpur chaka, choka chak sok khe ba aro sa aklung. Khe chung khe aro, chung khe a phui no ha, chung khe kuchia rok, arang rok no khe aro ha nai. Mama himi hospital pho, division hospital pho ro Omorpur ro. Are de? Executive engineering office pho ro wo, DWS office pho ro wo, ICDS project department office pho, chwrai khwnai ni sak hamnai ma pho aro wo, chung le pa se borok thing thang thai. Mairung godang pho aro wo. Jang Malbasa ni ponchai so se Dalak bazar o pa beng sio se. Hinkhe ba nuk khaklu chakma 10 khan hoklai tang pho thang phai ni gari bara khro. Khe ba bino nokhung charin ma tham hna le. Bino nokhung charin se bo tausi hamui no mang blok kho blok kho ye. Samung tang ye chini borok rok tini pa khnai phi beha. Bino nokhung charin ma sok thai msi. Nije le chung chala maya. Mai khe beng khe burdi bai thungo. Chung khe aro jaga o dormo bai himon ba panda se chung cha maya. Kuili khe bo skang hio dormo khe guchak khna le. Yamo panda o chung chini lai mo le lai thang hano. Ta biskang muklo hano chung brekhe drop nai. Abo chung ma waisa le ni takhuro. Ami skang ang phai phai phuwa sa o. Bo Sindhu, Sindhu Choron. Bo ang puila khe bwrwi khe saya ang khe. Sindhu Choron. Abi khe tabo Pison Das ni khang mama. Pison Das kang bo, bo ST reserve ni ko bo. Pison Das ba tabo Notun Bazar ni. Ro bo kung twi sori kamo se muha lau po. Pison Das ni kung twi po ja jang muha jang muha. Khe tini Sindhu Choron po khe ka phai mi. Ta nung pha da khong nung ta khe khon thai re mo se. Ta po ale tini soi bar phaya. Ang development khe me bo tong na. Aphuru mai phaima tini wai ang wai duk ma. Tini honorable MLA tin bai khe wai ni ma bung phaya. Tau 19 tarik phai phine ang wai sni bung wai tham. Chwng le phai tongnai se. Chwng bahai le kau ya, kintu thui le su kau. Arpho chwng phungthai bara, mthoi thangha, bahai thangha, kau samo thangha, muya chamo baha, thamso chamo baha, bermai chamo baha mi chwng khuyek bui lai maya. Gomo Jamatia koi kha chirung tana. Chwng khibi lai maya, khisa ripho se bong ya. Siya de, amo panda o chwng tini phai lai o. Takhuk sao, ta ano barking ya, chini MLA sao, bung pho de, bung nijer khut ma sa ha. Bung pho de, sindu ding thang tang phai ya khe. Sababik public nai chu, nono vote ri khe, nini background bo siya, aini background bo siya. Sponi jomang ta bo chwng sile le kene jonogon. Raja ni order khna ri de, ri nai, ri lai jaha chwng. Ma mai ne mai abo ya gun kok so. Greater, greater chwng ma siya, tale vote ri nai. Thang ha, chwng ri lai ha. Pai ri lai jaha ring bai no. Abo panda o, tini o miya o chwng chwng lai ha, chwng phone kok sa lai ha, phai de, nokho vote pai man prothom ba phai mo ba. Ang pho thangnai no, chwng pal thang lai na. Abo jaga o chwng maya lungkho apo, bendi tok tok tora thai chalai maya phono, tini bo si khali aye chwng aswk jora wng phi jaha. Phai de chwng phone sak ha chuba lai no, chwng broiler, jem sak jora chu, joi phai abo chana. Khnai chot, ang ju bo dialogue ma sao. Khnai chot thuk nai ma ba thuk tom de. Thuk tom de, thuk kroi koi. Pri bura phai de, ni khnai sa phui ta nai re nai ma bole maya se. Abo msai be ta sa tor khe phi do ma msa broi rok. Are de, kuno thuk kroi khnai chot o. Abo maya ni karon se. He abo de chung pho. Phai de, khnai chot thuk nai mo le maya ni karon se chung bang ke mala phang tai chari maya phono. Broi lo ba alum kho bo chung bai chalai na. Chini thangha ma, chini maya mamota, taha chung kha, karib, taha chung ake close wng lai na, taha sampha lai na. Ami chung thalai nai chung chung khunui tin phai ha. Phi sa phia, nung to aro ni broi se. Aro hom thai thui klai mo se. Phai ni nung bo ma thang ni buno bo ti phia. Khe jang bo sa phia, nung pho district khoha ni vice president. Nini daitto tongmo, nini under o msa para tong, nini under o msa bisi tong. Ese leader hisabe nung mas ni nai. Khe chini Poncho babu phai ha. Ami bet thang kha tong kha kaham wngha. Chung phaibai phaibai no. Borok khe betha discipline borok. Beile hinai no asuk bisi tongmi. Kintu si, borok thio chung discipline jinis ta chung swnamnai nangnai. Sochota. Je kok boi. Tini keha pho samung tangya. Tini borok blongo thang khe, tini juga mai pho tini salo juga mai khamu. Buphang ramai borok. Wa tai maio. Apho tini thangya chwngno naisok tong. Mama ya. Chwngno haya moni karon se. Ami. Amo soi khakchang ha. Khakchang moni karon se tasa ma bu phinai nangno. Nangno ma hinai. Ta ging sari. Phai khe chwngno to ta hindi. Sasa umsano khe bu chanai, bini umsa khe hiyo chanai bu. Sasa umsano khe bu se khasi renai. Thani pang nangno sungo. Umsani bok panda o, no prithibi srishti le khe ha. Ro sorkar wngnai, Anganwadi master khe ma Anganwadi school khulama pho, school khulama chini yago ya khomata. ADC o jota o 1633 ta school tongo. Abono bo se chung fan riye, bench riye, master thik mote khe ye chung master sufficient khrok khrok khe riye chung ta pho chini school no function khe maya. Chalo ri maya para para o chini ADC ni school no. Ta bo maso le beton mai phung ha mai phung ko chung si siya ko. Asuk khe toka toki wngwi tongmani bok panda o. Ro chung naiye nuk tong phono chung school khusa ri maya. Hingke Anganwadi center tiet male ADC ni o khomata kroi. Ekmatro ani chithi swi mai nai. Ang chithi pho swi ha. Ako panda o chung chithi swi ye raijo sorkar nai riya khe. Ma thapra ri tin ya. Tota se tin ya. Bulai tin ya. Nongni khorang chung no riha, nongni khorang no chung pass ma khe nai. Chung le mai mkhu se. Ami chung saha. Chini kolom ni sukti chung phukle ha. Tao khe chung mkhu ni chi chung swi phinai. Amno chung tini social media kari ni phung ni hiya nongni bo. Tao si ha mo imo ro nong tang chamo song nung mo. 2003 o nongno uchet khe tnakma rok chung pa sio. Amno tini chung media tio. No, bom thai mano sire nangnai se. Chung prochar ma khe nai. Ro sudu chung tongha vote riha, abo paiya kho. Chini odhikar le chung mai nangnai se kau khe. Abo panda o. Ang thanai pho, ang nongno sao. Thik ase mama song atoi song. Bom sa to jora to chungno naisik tongya. Jora chungno naisuk de tong. Ta tini 7 tarik, tini December 4 tarik 2023. Tre koyek din khe paithani ha. Tre no thongla waising khai kok apo bo sile te pherao phaiya. Bo nai se ma tongnai ha. Abo panda o ang bo chehara ni bobisot bo panda o ang blackboard. Bo ahano bo thanglai chung. Oren chumani yo blackboard, khata, mat set mani, ABCD set mani, pencil box, cutter, abini khe rubber, pa ang se twi khokmo. Ang boi pho tinai kintu nao nao ang twi ya, nao thang hang mo kwrwi mo panda o. Nao khatung ya, tao gingsa nai han rao. Nao khakchang bo ma him se. Nao thik khe kok bahang khe, aphu bo chehara no chung permanent master laya pho, je sorkari wng ya han phung khe ba. Borok choham kakhuk mai nai le. Khe ro bo nao phung khe certificate ri mai khe ekole bo pho nao test ri chehara twi khe mai nai. Kendro Vidyalaya je kuno school o pho nao msano phatar huye borok tike thanai. Karon test lai le test riya ma le school o borti nao maya. Khe amo panda o bo aphi harok le chini para Anganwadi phaiya kho ba ang toya tongnai. Chini para school phaiya ba ang toya kho tongnai hinde hino. Hinde hino sara di. Hinya na le. Borok to tongnai sei. Ya bo panda o tini nai di to min to pai tongha. Obo bwrwi bwsa rok class 3 rok pa nama. Class 2, class 3, KG 1, KG 2 ko ani ha brang boyo so. Kintu tini kuni school ma thangya kho. Amo panda sang ma samo. Na asuk jora ba khera di. Ang phu pang sak thaimi nono ma sa. Aro lem sa ha nung. Msa nung ata keha no sao, "Bro, madam nung phule pasoro nung yo," hwnwi sao. Ang ake keha, oro se lama phikha no kaso phirami. Hingke aro le chung pasoro nung mayu ne. Paso te karo le achuk pho thang bacha pho thang se. Ang saha paso nang ya. Abo je phungnai bo pho, ha saka le mangnai ma pho kroi. Je phungnai ha pho thangnai nang le koi ne. Abo pandao, abo phungnai man pandao no ma ser ni msan ba 100 teka le rimai khna le. 100 le rimai mle koi ne, 100 teka ri pho, boro msa satro tong, bosa msa chwrai rok bang. Abo phungnai bo thangja tho, noni msa phono sikha mai tho. Are himon rao, abo no tanglai maya. To tini baira thanang hale. Bai tha kene abo. Hur bai tha. Ke sponi khoti hala, chini khoti. Ke sorkani manwi no twi phini twi phini. Kwrak ma se. Mane somoi lao na koi. Aboni saka o chaya saka tre mwnam. Chwng khe bale birodhi dol wngphimi. Chwngno chwng kawano kriphim se, chwng saimano khe phom saka phom se kheo lekha pho twi khlaiya. Chwng saimano khe. Yamo panda se chwng, chwngmo ka tongo chwng sio. Robo school nango, robo primary health center nango, robo anganwadi center nango chwng sio. Twi nango, lama patnai nango. Abo abo chwng thang set ma khe beng pating tumi. Chwngno naislekmani karono riya. Manwi thang set mali sanya met mali hakcha masko. Miki tithom bo chwng bale manu khlai no. Numa. Dumboro 2 tarik, de msa tang tarik meeting po, thanai mas ni yo last o. Chwng phai phule kuna bo officer bo bachaya. O brong party ni bro, BSC chairman phung to, MLA phung phai phule ekdom SDM so bacha khao ye chair phru phukis ni biskang so ye achuk ri ne ra di. Chwng pho bro sei. Abo MLA bro ni party ni MLA pho, nao jonogon vote rino MLA ngo. Chwng pho nao jonogon vote rino MLA ngo ba EM o. Hingke sonman bo bahak na le. Kintu aro jaga o ang Doli Reang swkang sok samung khe, ba Pathalal chini MLA swkang sok samung khe, MLA saheb phaidi. Mane official o nung joma aro official achuk lai phule, official program le BJP, CPM, Motha ni bo kroi, Congress bo kroi, aro le office wng tha. Official program chwng joto bahal ase. Yang o banana aphu phang sa ging sa yang kau ma samo. Hingke dumbur, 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 dumbur chini hiya o. Aro jaga o siddhanto riphina security bro ni tiyanai, stall msa nangnai, spono le ma riyanai, abo pa siddhanto riphina ma saphi ye degai toni ma se bini msa. Ake chini le aro chini MLA Rampodo sao. Keha chini abo, keha aro ni chudri rao, chudri rao phai phaijam, joto dophani huk rao tong. Bro ke sami chuno ro kasma nok tang ridi. Boro mkreng kma kmi tongnai ma phainai ma, ma phani mkreng aro ma tong khene ma phaimni koi ne. Bro tongmani bebosta wangwi khedi. Ro o tre VIP khe tongmani sana. Hingke apo chini MLA Rampodo kmaisa, omo hai khe ba mela thang pho juta ma mo hai se wngnai ble, bekri ba nije pocket se dai ma tongnai, boro hai khe ba nok tang rijaknai, abo wngya, no Brindaban Kasi Goya thang nai di sa khe ba. Acha, hingke ang satma chance mai rw sa. Ang sa hapu o. Bo dumburu se wngya chini bro, na chiklai hane, jono refugee tisu de ba ada bro o hinyo. Abo wngya, bo dumbuni karon no chung tini o. Rohom thai thui klai tone ma se chung. Abo panda kmami boro chini le Brindaban phoro, Kasi phoro, Goya phoro, Mahasorgo phoro se. Khe chini ba ye chini elaka unnoti khenai khe nang thi rang kroi. Kongthai bara market stall tanai, kongthai bara tirtho develop khenai, kongthai bara ni jaga o lama khenai khe, kongthai bara ni jaga o yakhrai khenai, kongthai bara ni jaga o hospital nai khe nang thi rang kroi. Brang thi khenai bo khe kuti kuti rang tong. Bro ni phai, spo chaya mi bo. Ruling government no chini kongthai bara tongnai rok neta chaya ni bak no body khungo. Yang bo sa phu ang asa ake ging mang mo. Ami nijeni chini bak le bo se sorba sorba. Assam pho phaio, Mizoram pho phaio, Bangladesh pho phaio, ro tirtho sthan phaio. Akong pi tongma jaga o se siddhanto rinai ma ba bemsa. Khe chule buktoi jaga chune jaga thuk se nai khe. Nijer jaga bo kau sasing thai mai phiya khe beng jaga to metmal hakcha ma song ha. Khe chule ro ha saka thang ong ma tongmo le ari sle koi. Sudu chuno vote ri man bak panda chok de chuno brok hitu ke tong ya. Yang bo sa phu ang sak thai kau ma sao. Ami te keha phu ang sabi phiya phu o. Miyake korbo 2 tarik ni bo Kalajari Utsav Festival o ang bo kono ma sao. Ang samo kma. Msani muo siyal cha tong thung yang samo khna khna le. Mang sami. Bo Dhananjay Para twi kwrakma boro 130 poribar de msa akao. 2003 o bo Dhananjay Para twi kwrakma bo tausiha moini tola o tongye bo borok se blong borok pala o. Adaria. Bo borok se blong borok pala o. Ang bo pandao CPM rok mai bo borok no uchet ma khenai se na ono Paharpur o tuna amsle ke adaria. Khorang to ke sadi adaria. Hey, nijene kok bui no porichoi ma takri di, ta lachi di. Lachi ke thuinai. 2003 o khe a. Aro thangya na ro laiphang chapai maya. Ro wa tai lapai maya. Tini phang mam yang tongmo se. Aro thangkhe nao pak mam tha. Nao brekhe tongnai siya ha. Sorkar nok tang rimo tang riya. Aro school khusa riya riya. Colony boi rinai riya. CPM rasuk khe nao thokai ha. Ekmatro ro jongol no, ro tongmo no spai ye, ro blong ro ye mi anta somani khe se. Ro kobo kothai ni hale koi. Abo kong ye, aro ada khe bale tong ruha, Dhananjay Par, aro twi krok ma o. Ro bad baki 65 family khe tongma ya mani karon no. Buk le ta, nam le koi ne cha ne nam le. Okchi huk baha ba khe cha phin he ro sesa phai phi ha. Abo se tini ro 65 family tongo. Bad baki hingkhe chini Khochendra mama soni brao para tongo. Hingkhe Anganwadi center khe brao para mung. Abo Dhananjay bini mung o Anganwadi center pho tongo. Government ni register office nai khe na Dhananjay para to Anganwadi center ase to. Kintu asol, asol pala ni borok khe maya wng tongha. Aro bini baksa sanction tongkhe ba. Naidi no para khongnwi ni mung se center keha. Aro borok khe maya, ro nong bo khe kwrwi. Khe kosto mai tongnai khe spo, no joto khe hakcha thak, ro para bagra kosto mai ha. Ebo bo mamaya mai mi, tini bo Kalajari, bo Jari Ksomni festival ni mungo protek bosio rang sanction wngo, kom bes. Rang sanction wngye festival wngo. Poila khe amo 1997, bo jela gangmuk bisi ba hatai khe o. Abo mse uro twise, uro twise, uro twise khe ha. Mamu uro twise, uro twise khe mi. Bo jaga no tourist spot wngkha khe, tourist mano hiya, naithai jaga. Naithai jaga wngkha khe phatarni borok bo phainai, naiphainai, amo khe no tai samo, auto chaloknai bo thangnai, khoklu phanai bo thangnai, thaiphlo si khenai bo thangnai, rwsa tak phanai bo thangnai, aro chukidar wngwi tongnai bo phanai, thamso ping phanai bo thangnai, pas thangnai. Chini pai wa phanai bo thangnai. Khe abo bobisot ni nokhong chanai bo kongthai bara rok hin prole sisaomi. Abo pana se abono uro twise, uro twise, uro khe ba stai kwrwi no hnale. Tini 25 bosor kaha Kalajari festival mo. 25 bosoro bo tau si hamoi, bo Dhananjay para ta Anganwadi center pho kroi, si pho siya khuya. Abo chang protibad khe o. Aphung chang protibad khe bimo se Dungbur mela wngphung chio. Miya khini 2 tarik Korbuk wngphang protibad khe o. Mami khe no nok sungsa ha, gboi kono lang ma sanai. Ami ang sahali koi. Dre jaga khe ya bo. Nobin Para High School o bo khedi. Ro lama kroi khusuk phai maya aro jora ma khenai. Khali ro ma khenai se. Khali ro ma khenai. Abo panda o. Tini o chung para bro elaka basi socheton kroi kawai sabai. Sisa, sisa ya hinkhe. Saka de korai la, lai thangpho. Mkuku pho nungno brok de. Ha, hiye siya yawnai. Thang tongma mani bak panda ha saka o le khorang twisa se thangnai. Ha saka thang tongnai hinkhe mkoi phiyokya hinya ne nangnai se. Ha saka o thang tongnai khe chung mkoi phiyokya imang ma nuknai. Chung thang nui de imang nukya hinkhe chung le thang tongmaya. Sudu huk khenai, mai kainai, chakma khok khultai khok chalainai, suri wagrima dalok songchan abai paya kho. Tauni din suk ulta. Taule din slai ha. Te chini madam Sopna Tripura kaham saha le kine. Kaham saha. Ami din ruk se tal pho ma slainai. Khamphung tal moru je mchang kolmo pho ma slainai se. Are de? Ksung su mani toti roma khasa ke khepga aboni skaimo juda ya de. Ei, abo mi din sal ruk phe rajniti slaimo ruk phe juk slaimo ruk phe chini tongmung chamung ma chini chungmo pho chung pho ma slainai. Ami tini o betha khe ang khakchangha bwskang bo 19 tarik o phainai o. Ro bo, chini bo Jarik som. Jarik som bo mamsa se kini msak soma. Jarik som ni ro festival wngnai. Chung pho phainai chini MLA honorable bung pho phainai, tre bing pho phainai, joto su chung khupa medal phai painai. Ami bodi kheno taklai chino aste aste bo jaga no bing sini onai. Tini social media ni jug. Chung bono chati saoye tukri bai khlo tong khe keha pho karai ongnai se. Ami chung bono chati saoye khlo tongmo 25 bosor kaha. Bo tukri tole chung khusar e nangnai. Abo khe Dhananjay para no bing sningnai, tausi ha moi no pho sningnai, tausi ha spo abo bo sianai, bo tausi ha moi saka o purbe skam bai chini bru chuba klai tai lai phuo, chini bru khai ma tongmo se bo haphung, bo chini bai keha itihas, historic place se, bo chung pau thar mani wngya, abo panda o, bo Notun Bazar no tma hiya, Lewa Bazar se hiya o, chini bru ni jaga se bo, chini kuthai bara ni jaga se, tini o pak maya thaha. Khe nini bwskango se nini hak mamo, nini bwskango se nini bwsa bwthai tei o ma khe tei chung joto sio. Tini 70 bosor laiye thangha, akhe omo chung sai phaiha. Tei bwskang 70 bosor khuma wngnai. Tei bwskang 70 bosor chung tongla. Hinkhe chini bwsa tei chung bera ma khuinangnai. Keha bo chung bai ba hosat nangmai ni bo bwsa twi no. Khe chung ma mpha wngye. Chung hokra jaga chini daityo tongo. Bo bwsa twi no keha kaham jaga bera khuina hatma. Ar daria, yabo panda o chung thaha manai. Boni bo chini crisis somoi. Bo jati Huhao chini mairung side ma tongmani somoyo, thumla maya, chakla maya wng tongmani somoyo, raja bachaye phaiha. O dopha, Israel dophano rukhlai twi phuo, aro jaga wng tong phuo, Moses no raja hoi, Isor hoya de? Moses no Isor hoikhlaiha. Moses no bo toyok choriha mosle kine. Abo raja ni bwsai twi kutomo je khorok mai phiye bono. Mwthang la rwha. Mami, Mose ni doyo dopha yokmari phainai hiye Isor simani bo pandao raja bwsai no aboni somoi khorok khe twi kwrwi amse. Abo pandao dopha kwmaya chwng tini tongphugo Isor wngnai rajano kungthai barani bisingo achai riha. Tini bung bachai phaiha. Chwngno Mose dei khe tini dopha kwma tongmano chuha khe khe panda se chini Maharaj bachai phaio. Amo panda chwng wana chinta wngthokni pho kwrwi. Nao tini social media ni jug ba. Nao nukphon ukhna miya khi post bo phai. Are dene. Ambai bibhinno rokom bing samayo. Bro interlocutor birok ma borok ma jat jat pho samayo. Aboi nom khabai to ambai kok maya. Chwng thangha omno. Chwng nao chwngno vote riye ADC pho chwng power phailai jaha. Chwng thangha tongmi nao kha thwimon karon chwng MLA 13 jona maya. Bo 13 jona mai MLA.